Nagira mbere ndabereke ako arushije abandi ku isi yose, tuzokwama iminsi yose tumwibukirako ibihe ibyo ari byo byose mu isi. Ni ubwa mbere leta ibajije ikibazo abenegihugu, igacireka imigambi itigenda, mwebwe nyene mwumvikane ico mutoye. Ku isi yose campagne yahora igirwa na leta, campagne yo kwemera ego naho oya yahora igirwa na leta ku isi yose. Muga mu Burundi, nyene icubahiro, kubera yizeye abenegihugu, abakunda bakamukunda, wewe yarabajije ikibazo, aravuga ati: "Abenegihugu, imigambwe va hasi, mwese, umwe umwe wese ku vyiyumviro vyiwe, agende ayage n'abiwe, hanyuma baze batore." Ibi ni ubwa mbere bibaye ku isi aho barekera imigambwe akaba ariyo igira campagne. Twari tumaze kurusha ibihugu bitari bike muri demokarasi. Akakoko kaje kabirya, kuko mu Burundi cereka ko demokarasi yashinze imizi. Muze murabe, nico gihugu ku isi abantu bahejeje gutora baca baharurira aho nyene kugira ngo ntihabe uwiba amajwi. None ubu harabaye akabirya, aho bareka imigambwe bati: "Genda mwigishe umwe wese ku vyiyumviro vyiwe, hanyuma leta ikazokwakira aho benshi bashize." Tukaba dukengurukiye cane leta y'u Burundi yoyo yemeye kugira uwo mugigwa abandi batahora bagira. Twebwe natwe abenegihugu turaronsa uburenganzira bwo kwiyumvira ata musunikano. Iyo leta nyene niyo yatunganije ivyo biganiro, turiganirira, hanyuma turabishira mu cegeranyo. None rero aho bukera buca tugenda gushira umukono kuri ayo masezerano. Ndizeye ntabesha ko ayo masezerano azotubera kirumara, ibwirizwa shingiro rishasha rizotubera kirumara mu Burundi, kuko rizodufasha kogorora, kujabuka, kugira ngo akahise kabi karanze Uburundi tukarandurane n'imizi, twibereho mu mahoro, mw'iteka nitekane. CNDD-FDD ramba! Abagumya bangarema, abakenyarugamba kenyera zigume, imbonerakure shirira.